orkestrit, kes on tulnud tervitama seda uut puutsi ja uut sellesse parki. Ja nii nagu siis need eelmised puud nägid täpselt, ei oska keegi arvata ega pole uurinud nii palju nüüd seda ajalugu, mida oleks muidugi võinud teha, kui vanad on kõik teised puud selles pargis. Aga on saanud selliseks kenaks traditsiooniks tähtsatel hetkedel või ilusate asjade meenutuseks siia parki mõni puu istutada. Ja täna siis Türi vallavalitsuse ja vallavolikogu poolt tamme, mis peaks kestma siis ja kasvama ja rõõmustama meid kõiki siis vähemalt järgmiselt 100 aastat, ma arvan. Peaksime meie teiega istutama. Nii et Enn on meile ilusasti, näed, ja sattuneb ka Kaarel, kes meil kohe assisteerivad selle puu istutamise juures ja tapame ka võib-olla peale. Ega meil ei ole järgmist 100 aastat aega siin oodata. Aga orkester võib samal ajal. Enn aitab ja palun tulge ka, kes saab vähegi abiks olla ja mulda peale panna. Ikka tulge, muidugi. Kuidas te räägite, kuidas te sajandaks juubeliks, vabariigi sajandaks juubeliks siin puistite? Nii tagasi ei pikka olu järgselt. No näed sa. Kus on keskel? Minu silmamõõt on täitsa see samusesti. Kui on kindel, et saab hulda, siis algame. Nii, ta nüüd setjende kõik kõik poole ja ootab, millal absoluutselt hulda. Ega see siia 35 liitritega see läks on nagu mõtla. Kuna teile on 53 salli, siis ma arvan, et nüüd on kindel, et puu juures on juba mulla. Palun. Küsi ka või? Ma arvasin, et ta on nii liikulgi tunnud hulle. Aaaaaa!